¿Cómo andamos? ¿Cómo estás? ¿Bien y usted? Bien, bien. ¿Ya para la escuela, no? Sí, ¿A qué horas? a las 8:30. Oh, ok. Ya miro, viene el No, esperaron para mi amiga. Oh, ¿tu amiga? Sí. Oh, qué bien. Está Andrés. Andrés, okay. Sí. Oscar. ¿Qué? Oscar. ¿Oscar? Yeah. Ok. Hey, feliz Navidad. Feliz Navidad. Hala pues.